Alors, salut, hola, hi, marhaba. Alors, on va passer aux choses sérieuses là. Poursuivre la vidéo en langue française sur la réussite des boutures du fuchsia que j'avais fait. Suivez du début jusqu'à la 4e minute et demie environ. مرحبا اللي بده يتابع الفيديو باللغة العربية عن نجاح البوتوراج تبع الفوشيا واللي ما نجحوا يتابع من دقيقة الأربعة ونص تقريبا للآخر. Alors, ce sont mes fuchsias. Au fait, je voulais vous montrer juste les boutures qui ont pris et qui n'ont pas pris. Bah, pour les vernis, désolé, hein, je suis dans la chambre de travail de ma soeur. C'est là que je filme. Elle est esthéticienne, c'est pour ça. Bon, il y a d'autres qui n'ont plus de fleurs. Bon, les boutons ne sont pas encore ouverts. Bon. Pour celui qui me suit sur ma chaîne YouTube, Memo Plantes, j'avais fait une vidéo sur spécial fuchsia et ils étaient tous en fleurs. Bon, pour celle-là, pour cette fleur, les voilà. Celui-là, il a pris, il a fait même un bébé au pied. J'en ai deux qui ont pris et là, elle me fait une floraison. Et celui-là, il a échoué. J'ai celle-là, j'ai celui-là. Bon, celui-là, c'est foutu, c'est terminé. Lui, il a eu un petit choc, mais j'ai bien vérifié les bourgeons. Je sais pas, on va pas bien voir sur la caméra, mais le bourgeon qui est là, il est en train de pousser. Il est encore très bien, il est vert. Je ne sais pas, le focus ne va pas bien. On ne va pas voir. Bon, on va pas voir. Lui, il va démarrer bientôt. Celui-là, il a eu un choc en haut, mais là, tout va bien. Il a repris. Pour celui-là, c'est une variété à grande fleur. À grande fleur, fleur double. J'en ai fait 3. Celui-là, il est mort. De toute façon, ceux qui sont morts, je ne les arrose plus. Il n'y a même pas d'eau. Celui-là, j'ai bien vu. Bon, je ne sais pas, avec la caméra, on a 2 démarrages. Oh, mais la caméra, le focus, là, vraiment, franchement. Bon, écoutez, bon, voilà. Il a 2 démarrages ici. Il va très bien. Bon, pour celui-là, il est impeccable. Qu'est-ce qu'on a? J'ai celui-là. Cette couleur, elle est en train de faire deux fleurs. Voilà, même la petite bouture là que j'avais fait m'a fait une fleur. Celui-là, c'est terminé, il est mort. J'en ai 2 qui ont réussi. Il y a celui-là. Cette couleur. J'ai eu 2 réussites. Une qui a crevé. Il y a celui-là. Bon, lui, il n'a pas de fleurs, pratiquement pas de fleurs. J'en ai fait 4. Et lui, bon, il m'a déjà fait la floraison. Il y a 3 qui ont réussi. Il y a une qui a échoué. Et là, je ne vais pas vous cacher, je vais vous montrer. Bon, j'ai eu une attaque de cochenille farineuse. Là, ils sont remplis de cochenille farineuse. J'ai essayé 2 fois. Bon, j'ai pas toujours le temps. Moi, je travaille et j'ai plein d'occupations. Donc, je suis pas toujours... Moi, je fais... Pour celui qui me suit sur ma chaîne YouTube, quand je parle des cochenilles farineuses, je dis toujours, on va faire ça à la main avec de l'alcool. On va retirer les cochenilles et pulvériser de l'alcool où était la cochenille. J'ai fait ça 2 fois, 3 fois même. Mais là, par finir, j'ai pas pu débarrasser la plante parce que j'étais occupé et je venais à la maison, il faisait nuit, au balcon, il n'y avait pas de lumière. Donc, je n'arrivais pas à vraiment détecter les cochenilles. Et là, maintenant, j'ai eu vraiment une grande attaque de cochenilles farineuses. Je vais vous montrer un tout petit peu les feuilles. Ça, c'est terminé, je ne peux plus traiter à la main, hein, je ne peux plus. Je ne vais pas faire feuille par feuille. Donc moi, surtout, regardez un peu, regardez. On les voit pas bien sur la caméra, mais j'ai essayé de traiter avec la méthode bio, ça n'a pas marché. Hein. Sinon, je fais ça toujours, mais comme j'ai toujours dit, quand il faut. Maintenant, je suis obligé d'utiliser un pesticide. Je suis contre le pesticide, mais quand il faut. On ne va pas laisser les plantes mourir. Voilà. Bon, je ne vais pas parler de la cochenille farineuse, c'était juste pour vous montrer la réussite des boutures de fuchsia. Bien sûr, c'est pas tous les boutures qui vont prendre. Il y a des boutures qui vont prendre et des boutures qui ne vont pas prendre, qui vont échouer. اوكي هلا بدنا نحكي عن الفوشيا. بدي احكي بس عن البوتوراج، يعني لما شتلتهم بدنا نبلش. اذا قلنا بهن عندي هيدا اللون. هلا اللي بيتابعنا على الشين يوتيوب تاعولي ميمو بلانت، انا عامل فيديو خصوصي للفوشيا وكانوا كلهم عاملين ورد وفرجيتكم عليهم. هلا عندي هيدا اللون. اذا بنشوف هون في وحده ما اخذت، ماتت.
التانية كتير منيح ماشية وعم تعطيني وردة، وعندي هيدي حتى عم تفرخ لي من الأرض. فهيدي عملت 3، وحدة ماتت و2 عاشوا. عندي هيدي هلا هون ما في، عم تعمل لي ترجع ورد. كانوا 3، هيدي ماتت، هيدي أكلت شوك صغير. بس إذا منقرب الكاميرا لأنه طلعت منيح، عنا هول 2 عم بيرجع يفرخوا. ما بعرف إذا بيبينوا لما حيبينوا، عم تعمل فلو. ها شفتوا؟ هيدي مشي حالها، وهيدي أكلت صدمة يبست من فوق بس رجعت فرخت من تحت. يعني هون عندي 2 نجحوا ووحدة ما نجحت. عندي هيدي النوعية اوكي شو هيدا؟ كونتر جور راح الضوء. سوري على الفيرني. هيدي أوضة شغل اختي بتشتغل استيتيسيان استيتيك، فبصور بأوضتها. هيدي الفلور دوبل اللي وردتها كبيرة والدوبل. عملت 3. اوكي هلا يابسه لانه انا ما عم بسقيها، يلي ماتوا ما عادش عم بسقيهم. هيدي ما مشي حالها، هيدي ماشي حالها، واذا بتشوفوا عم ترجع تفرخ من الجناب. هون عم تفرخ لي. هيدي ممتازه، ما صار لها شيء، دغري اخذت. عندي هيدا اللون، هيدي بلشت تفتح كمان. عملت 3. هي بيبي عملت لي ورده، هيدي اكيد ما اخذت. فعندي هون 2 اخذوا. في هيدا اللون عملت 3 كمان. هون يبست دغري فشلتها، ما اصلا ما في البو فاضي. وفي هولي اللي ماشي حالهم. هلا طبعا بدهم يكبروا، بدي انطر عليهم ليكبروا. وعندي هيدا، عندي هي مش حامله ورد هلا. كانوا 4 بلا هيدي زهر. هيون هيدي بلشت تعطيني ورد، وفي وحده ما نجحت. هيدي اللي عملت الفيديو عنها. اذا بتحضروا الفوشيا هيدا اللون، هيدي اللي عملت فيديو عنها وقت عملت البوتور قدامكم كمان بنفس الفيديو. هلا هون اللي صار عندي المن القطني. انا دايما بكره استعمل بيستيسيد، يعني مبيدات سامه. هلا انا هون لما شفت المن عليهم بلشت شيلهم، مثل ما دايما بقول انه اللي بيتابعنا على الشان يوتيوب تاعولي بيعرف انه شو بقول عن المن القطني. ماشي بنجي منشيلهم، بس نشوف من قطني منشيلها ومنطص سبيرتو. اوكي انا ماني كتير فاضي، ما في كل شوي اجي فتش بقلب البلانتات تاعولي، لانه انا بشتغل وغير الشغل عندي كتير التزامات. فلما شفت المن القطني عليهم جربت شيلهم. اول مره حطيت سبيرتو، ثاني مره، ثالث مره، بس لانه ماني كل شوي بدي اجي عليهم، تمروا اوقات فترات ما بيجي بفتش بالبلانت، ما مش الحال. عملت اتاك كتير كبير المن القطني، صارت موجوده على الكل. هلا انا اجمالا ما بستعمل بيستيسيد ابدا، انا بعملها بايدي، بس لانه طلعوا شفتوا النبته كلها صارت من قطني. هيون فما عادش قادر بهيدي المرحله ما عادش فينا نلعب ونترك النبته كل شوي نجي نشيلهم بايدنا، ما عادش فينا نعمل هيدا الشيء. فصرنا مجبورين نستعمل، اذا بدنا نساعد الفوشيا تاعولنا مجبورين ساعتها نستعمل بيستيسيد، يعني مبيدات سامه. انا ضد المبيدات السامه، انا بفضل دائما الطريقه البيو، بس لانه ما عادش في مجال، واللي بيحضرنا على الشان يوتيوب دائما بقول اعملوا اول شيء طريقه البيو. اذا ما مش الحال واذا ما في مجال ساعتها مجبورين نستعمل بيستيسيد، لانه اكيد ما حيترك نباتاتي يموتوا من المن القطني. هلا بدي اروح اجيب دواء للمن القطني ورش عليهم، لانه انا اصلا ما عندي، لانه ما بجيب اصلا مبيدات سامه، بس لانه مجبورين فمجبورين. هلا كان بدي افرجيكم بس شوي ان البوتوراج كيف نشتل الفوشيا، وانه اكيد مش كله حياخده، في منهم حيموتوا ومنهم حياخده. فجربوا دايما. هلا اذا هلا انا ما عندي كثير، ما عندي مطرح، بس هول بكفوني، هول اللي فرخوا اصلا بكفوني وكتار، اصلا 2 أو 3 كتار عندي. ممكن اعطيهم هديه لحدا او اترك وحده واعطي الباقيين هديه لحدا. بس جربوا انتم، اذا عندكم مطرح جربوا اعملوا، منشان ما تضلكم عم تشتروا اذا ماتت وحده يضل في عندكم وحده او 2 مثلها.
لانه صايرين غاليين، يعني كان حقهم 10,000 اليوم صار حقها 40-50,000 على الازمه الماليه اللي عم بيصير فينا بلبنان.